Ouais, t'es un ogre, ouais. Oh, putain! Pistette, hein. What? Ma idea, pistette va naturale, lui non è vinto di kill. Ista, fet mal. La big kill mi paio nuca, vuoi. LOL! Soplendris. Оп. Термейте, да, чем зорнуть. Я ему кайф спорт. Ну, кто сам отсаю? Давай, sa kuue kord siit ei taha harita. No siis saab. Oh, auto, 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 ei see, otsees, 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 otsees! Türa sita peale. Kastul! Oi, kurat, slagi. Ti saada, kõik üles püsti pikali, kõradi. Kõik sa teelda? Kõik asjadid. Pommi juba. Päästa peetelum ka. Taha pomm. Blackbird lõpas peetrumist välja. Ei, tuli tagasi. Viimane. Pedro. Mis siin pole suurest võitlis? Lepp!